datang lagi ke hadirat Tuhan, beribadah bersama-sama di rumah Tuhan dengan tanpa kurang suatu apapun. Kita mengucap syukur buat kasih dan penyertaan-Nya selama seminggu ini. Dan kita percaya bahwa minggu-minggu selanjutnya juga Tuhan masih menyertai kita. Kita mau bilang betapa baiknya Tuhan, kita mau angkat satu pujian, betapa baiknya Engkau Tuhan, kita boleh sama-sama bangkit berdiri. Kita mau nyatakan sukacita kita atas kebaikan Tuhan dalam Betapa baiknya Engkau. Betapa baiknya Engkau, Tuhan. Kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia kasih-Mu, Yesus. Sekali lagi kita nyatakan betapa baiknya Engkau, Tuhan. Betapa baiknya Engkau, Tuhan. Kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia kasih-Mu, Yesus. Jiwaku diselamatkan. Hosana. Hosana, ku memuji Tuhan. Hosana, ku tinggikan Yesus. Hosana, Hosana, Hosana. Betapa baiknya Engkau. Betapa baiknya Engkau, Tuhan. Kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia kasih-Mu, Yesus. Jiwaku diselamatkan. Hosana, ku memuji Tuhan. Hosana, ku tinggikan Yesus. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana, ku memuji Tuhan. Hosana, Hosana, ku memuji Tuhan. Hosana, ku tinggikan Yesus. Hosana, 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 ku memuji Tuhan. Hosana, ku memuji Tuhan. Hosana, ku tinggikan Yesus. Hosana, Hosana, Hosana. Jemaat boleh duduk kembali. Kita telah memasuki Minggu Palmarum, Minggu Pasion terakhir, dan puji Tuhan betapa baiknya Dia, betapa luar biasanya Dia dalam penyertaan kita. Mari sama-sama kita nyatakan cinta kita, kerinduan kita kepada satu-satunya yang bisa kita andalkan, yang bisa kita percaya, yang patut untuk disembah. Kita mau bilang, "Tuhan, lihat kami, lihat hati kami, uji kami, Tuhan." Kita mau nyanyi lagu Ujilah Aku, Tuhan. Ujilah aku, Tuhan. Cobalah aku, Tuhan. Selidiki batinku dan hatiku. Mataku tertuju pada-Mu. Aku cinta pada-Mu, Tuhan. Aku rindu hadirat-Mu, Tuhan. Aku ingin selalu dekat pada-Mu, menikmati kehadiran-Mu. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku mulia. kumuliakan dan kuagungkan. Kau layak disembah. Mari nyatakan cinta dan kerinduan kita. Padamu, Tuhan. Aku rindu hadirat-Mu, Tuhan. Aku ingin selalu dekat pada-Mu, menikmati kehadiran-Mu. Nyatakan. Kunyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan, Kau layak disembah. Kunyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan, Kau layak disembah. Kunyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan, Kau layak disembah. Kau layak disembah. Kau layak disembah. Hosana, selamat mempersiapkan diri kita memasuki ibadah Minggu Palmarum. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ope denga si benaken kebaktinta, ipersingeti kami mulihi. Apai kita si langa menonaktifken alat komunikasinta, ibereken kami kesempaten. Kentisik nari ibenaken me kebaktinta, ope denga si e alu mehamat iundang kami kita kerina tedis, sialo-alo serayan Tuhan si ipercayaken melayani bas wari si sendah. Hosana! Hosana! Kencang, kencang teriaknya. Hosana! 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 Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna pelayanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo, 29 Maret 2026, GBKP Runggun Bogor Barat. Si pemena bidang koinonia. Sada, Moria. Erdandanken hari ulang tahun pewaluhken GBKP Runggun Bogor Barat, ndabuh i bas wari Selasa tanggal 24 Maret 2026, maka perayaan hari ulang tahun ilakoken i bas wari si sendah. Kenca kari dung kebaktian Minggu, iarapken kerina jemaat banci mengikuti acara enda. Dua, Permata. Akan dilaksanakan Bible Exploration Journey dengan tema Story of David pada hari Minggu 29 Maret 2026 sepulang ibadah. Info lengkap akan di-share di WA Grup Permata. Tiga, Saitun. PA Saitun selanjutna ilakoken i bas wari Kamis, tanggal 2 April 2026, jam 9.30 WIB, tuan rumah keluarga Pendeta E.P. Sembiring, keluarga Bapa Saimara Ginting, keluarga Bapa Wulan Ginting ras keluarga Nande Ika Tarigan. Ingan pulung i Saung DUB Mbuah Page, pengelayasi ibabai pendetata Pendeta Melda Beru Tarigan. Doa pagi selanjutna ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 4 April 2026, jam 7 WIB, i ruang sermon Runggun Bogor Barat. Iarapken partisipasi kehadiren kerina jemaat. Doa pagi enda ibahan man kerina jemaat, termasuk KKR. E makana sebanci-bancina ikut kita kerina. Keempat, KKR, pada tanggal 5 April 2026 akan diadakan perlombaan mencari telur Paskah untuk seluruh kelas yang berlokasi di depan ruang KKR, ruang sekretariat, dan lapangan parkir. Untuk itu diharapkan agar jemaat tidak memarkirkan kendaraannya di tempat tersebut. Selanjutnya akan ada perlombaan Paskah di masing-masing kelas. Mohon perhatian, batita lomba kolase gambar. Balita lomba video TikTok keluarga. Anak kecil lomba membuat keranjang Paskah. Anak tanggung lomba tebak tokoh Alkitab. Dan remaja lomba bernyanyi dari kitab Ende-enden dalam bentuk video. Iharapkan seluruh partisipasi seluruh anak KKR dalam mengikuti lomba. Untuk rincian ketentuan lomba akan dilihat di Instagram KAKR dan grup kelas masing-masing. Bidang diakonia karitatif, ngapuli ku keluarga Nande Aldi Sitepu, sektor Salabenda, ilakoken i bas wari Rabu tanggal 1 April 2026, jam 19.30. I Gereja GBKP Runggun Bogor Barat, renungen ibabai Pendeta Melda Beru Tarigan, Si ngerana mewakili runggun, Diaken Nande Emia Sinuraya, ras mewakili kategorial i bas kategorial Moria nari. Pendidiken. Ibadah pengutusen anak-anakta si ngikuti ujian kelulusen tingkat SD, SMP, SMA ras ujian masuk perguruan tinggi ilakoken i bas wari enda, Minggu, tanggal 29 Maret 2026, jam 14 sampai jam 16. I ruang sermon GBKP Bogor Barat, renungen ibabai Pendeta Melda Beru Tarigan. Mari man banta kerina orang tua, sidampingi anak-anakta i bas ngikuti ibadah enda. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhan man turang seninanta lit waluh kalak, ras mengucapkan selamat ulang tahun perjabun man keluarga lit jenda empat kalak, empat keluarga si berulang tahun i bas periode 23 seh 29 Maret 2026. Tuhan si masu-masu kegeluhen ras jabundu kerina. Nina Tuhan arah kitab Mazmur 91 ayat 16, "Dengan panjang umur akan Kukenyangkan dia, dan akan Kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripada-Ku." Cibarem penekanen momo i bas wari si sendah, momo selengkapna kari ipersilahken ioge i bas WAG warga, bage pe WAG PJJ-nta masing-masing. Genduari, khusus man bandu si enda denga erkebaktin i GBKP Bogor Barat, ilebuh kami kam ku lebe enda guna reh, guna petandaken diri man kerina jemaat. La lit? Khusus kari untuk turang seninanta si Harapan Indah nari, sanga bas puji-pujian saja kari lit si ngerana bage kuakap si mehulina. Bujur, genduari ipersilahken kami man bandu panitia Paskah GBKP Bogor Barat tahun 2026, mpeseh Varia Paskah. Persilakan. Momo Panitia Paskah. 1, aksi puasa Passion 7. Dalam Passion 7, jemaat masih diajak berpuasa sebagai bentuk perenungan akan sengsara Tuhan Yesus menuju penyaliban. Senin hingga Sabtu, tidak mengkonsumsi mi dan olahannya, serta jemaat diajak untuk lebih sabar. Rabu, puasa penuh, tidak makan dan minum, mulai jam 7 seh jam 7 malam, WIB, atau akumulasi 12 jam. Bagi jemaat yang tidak dapat mengikuti puasa penuh, dapat mengikuti sesuai ketentuan yang ada. Mari, jemaat GBKP Runggun Bogor Barat dapat mengikuti rangkaian Minggu Passion ini dengan sungguh-sungguh. 2, aksi Paskah. Dalam rangka Paskah, GBKP Runggun Bogor Barat mengadakan pengumpulan dana untuk YKAI atau Yayasan Kanker Anak Indonesia. Dukungan dapat disalurkan melalui BCA atau atas nama Sevana Maya Rey Singarimbun dengan menambahkan kode 001 di akhir nominal. Atau dapat diserahkan langsung ke meja aksi di pintu depan gereja. Update per Kamis 26 Maret 2026, total yang sudah terkumpul sebesar Rp23.380.035 rupiah. Aksi ini akan kami tutup pada Jumat, 3 April 2026 pukul 18.00 WIB. Mari kita muat bagin, ula sitading-tading. Tiga, rangkaian acara Paskah. Kamis Putih akan dilaksanakan pada hari Kamis, 2 April 2026, pukul 19.30 hingga selesai. Tempat di Gedung LAI Bogor. Pengkhotbah Pendeta Melda Beru Tarigan. Jumat Agung akan dilaksanakan pada hari Jumat, 3 April 2026, pukul 7 lewat 15 menit hingga selesai. Tempat di Gereja GBKP Bogor Barat dan pengkhotbah Pendeta Melda Beru Tarigan. Selanjutnya, Sabtu Pengharapan akan dilaksanakan pada hari Sabtu pukul 7.30 hingga selesai. Tempat GBKP Runggun Bogor Barat, pengkhotbah Pendeta Melda Beru Tarigan. Hari ini kita bersorak, "Hosana!" seperti orang banyak di Yerusalem dahulu. Kita membayangkan jalanan yang dipenuhi harapan, daun-daun palem yang dilambaikan, dan hati yang penuh sukacita menyambut Sang Raja yang datang dengan lembut, menunggang seekor keledai. Ia bukan raja dengan mahkota emas dan pasukan perang, melainkan Raja Damai yang hadir di tengah kerendahan. Namun, di balik sorak-sorai itu tersembunyi sebuah jalan yang sunyi yang mengarah ke penderitaan. Hosana yang kita nyanyikan hari ini perlahan akan berubah menjadi seruan yang berbeda. Hati manusia sudah berbalik, tetapi kasih-Nya tetap teguh. Mari kita angkat tangan kita setinggi-tingginya, seperti mereka yang menyambut-Nya. Rasakan sukacita, harapan itu kerinduan akan keselamatan. Lambaikan dengan lembut, seolah-olah kita ada di sana, menyambut Dia yang datang bagi kita. Di dalam diam ini, kita mulai menyadari sesuatu yang lebih dalam. Sang Raja yang kita sambut hari ini sedang berjalan menuju salib. Ia tahu penderitaan yang menanti-Nya. Ia tahu harga yang harus dibayar. Namun, Ia tetap melangkah bagi kita. Ia datang bukan untuk dilayani, tetapi untuk melayani. bukan untuk dimuliakan oleh manusia, tetapi untuk menyerahkan nyawanya. Dalam keheningan ini, mari kita bertanya di dalam hati kita masing-masing. Apakah kita hanya bersorak saat mudah? Ataukah kita juga setia saat jalan menjadi berat? Hari ini, Hosana bukan hanya sorak kemenangan. Hosana adalah undangan untuk mengikuti Dia, bahkan sampai ke salib. Minggu enda igelari Minggu Palmarum. Si ningetken kita kerna Tuhan Yesus si bengket ku Jerusalem alu ngersak kalde. Kalak si nterem ngalo-ngalo Ia dingen ersura, "Hosana!" Si ertina, bereken kehamaten man bana si reh i bas gelar Tuhan. KerehenNa maba dame, kemenangen ras pengarapen, nandangi penampat Dibata. Mari dage, sipesikap dirinta guna ngadap man Tuhan, si meteruk ukur, si maba keterkelinenta manusia ras doni enda. Mari perpulungen radu ras kita tedis. Sipuji Tuhan alu rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 313, ayat 1 ras 2, pulung meriah kal kami kerina. I bas gelar Dibata Bapa si erkeleng ate man doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si maba dame ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu manusia i bas dalan keselamaten, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kutuahen me kam, adi erkite-kiteken kam ajar-ajarKu igombang-gombangi, ipesega-sega dingen ipelawes kalak kam, janah alu kata guak ipandikenna si jahat man bandu. Tertulis i bas Matius 5 ayat 11. Mari radu ras kita muji Dibata arah kitab ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 140, bagin 1, 2 ras si peteluken. Pujin man Jesus, Raja Dame. Pujilah Dibata, ipasu-pasu gelah kam si reh i bas gelar Tuhan, ipasu-pasu gelah Raja kalak Israel. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Ola mbiar, o kuta Sion, nehenlah reh Rajandu, iresakna kelede nguda. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Mari sialo-alo Raja Dame arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 95, bait 1 ras si peteluken. Kinata kegeluhen manusia. Dibata reh maba dame ku doni enda. Megati denga kami lenga nggeluh i bas dame. O Tuhan, sampati kami. Yesus reh mereken kemenangen man kalak si tek. Megati kal kami kurang tek nandangi penampatNdu, seh maka talu kami iban erbebe. O Tuhan, sampati min kami. Kesah Si Badia kap si mere gegeh ras pengarapen man kalak si tek man Tuhan. Megati kami kurang tek nandangi gegeh Kesah Si Badia si jadi ulu pengarapen. O Tuhan, sampati min kami. Mari tole siakuken kekotenta arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 394, bait 1, 2 ras si peteluken. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku. kami kam tedis. Kata Dibata si pelimbarui manusia. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina nina, "Tapi kalak si ernalem kempak Dibata, tetap ipelimbaruina gegehna, desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna. Kiam ia, tapi la nggelabuh. Erdalan ia, tapi la akapna latih." Amin. Jesaya 40 ayat 31. Sipuji Dibata si enggo mpelimbarui geluhta arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 393, bait 1, 2 ras si peteluken. Surga nari aku itatapNdu, sanga lang aku ras ngelabuh. Segu pusuh tangkas idahndu, ndauh kepe Bapa perdalanku. Kubegi lebuhndu gelarku, lako ngasup natap sinalsalndu. Man belin me dosa-dosangku, la metunggung lari anakndu. Terbegi Kam rendeheri aku, tanNdu si melias negu aku. Enggo ialemindu dosangku, malem kal ateku bahanndu. Alu mehamat perpulungen kundul kam. Genduari enggo seh paksana sibegiken sada pujin i bas tim PRT nari, e maka man kam tim PRT, iundang kami kam lebe guna nehken pujin man Dibata. Ermulia gelar Tuhan, arah enda si enggo peseh tim PRT Runggun Bogor Barat. Genduari enggo seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Masmur 99 ayat 1 seh 7. Masmur 99 ayat 1 seh 7, enda kari siogeken secara antiponal, ibenaken kari bas kita si dilaki, e maka kari umputi si diberu. Tuhan kap Raja manusia nggirgir. Ia kundul i bas kursi kinirajanNa, i babo kerubin doni pe mugur-ugur. Mada kuasa kal Tuhan i Sion, Ia kap kuasai kerina bangsa-bangsa. Kerina kalak muji gelarNa si mulia, badia kap Ia. O Tuhan, Kam kap Raja si mbisa, ngena ateNdu kebenaren, enggo ipajekkenNdu kinibujuren, kinibujuren ras kebenaren idalankenNdu i Israel. Pujilah Tuhan, Dibatanta, nembah puji man Ia i depan kursi kinirajanNa, badia kap Ia. Musa ras Harun kap imam, Samuel kap raja si tutus-tutus man bana. Erlembu ia man bana, janah idengkehkenna pertotonna. I bas binangun kebun nari ngerana ia man kalak kerina, ipatuhina kerina perentah-perentah. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosiana. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Mari kekelengen Tuhan, si pindo gegeh man Tuhan, mari ras kita ertoto. Jahwe, Dibata Bapa kami, si tandai kami Kam arah AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus. Ngataken bujur ras terpuji Kam, Bapa, i bas kebaktin minggu enda, banci kami pulung muji nembah gelarNdu si badia. I jenda, Tuhan, ngerana Kam i bas tengah-tengah kami kerinana, Bapa. Gelah kata si iberekenNdu en, Tuhan, banci ka ilakoken kami alu mehuli i bas kegeluhen kami. KemahenNdu, Bapa, si itugaskenndu i bas minggu enda pe, Bapa. Enda pe pasu-pasuNdu, kuitken bibir babahna gelah banci ia ngerana sentudu ras perbahanen Tuhan saja. Bage pe, Bapa, i bas keterbatasenna, Tuhan, enda pe pasu-pasuNdu, gelah kerinana enda tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Enda me toto sembah kami man baNdu, Bapa, enggo kami sikap kerinana, reh kami i bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Jesus Kristus si nggeluh. Haleluya. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas wari Palmarum enda, kita ibuat i bas Lukas, pengogenta i bas khotbah minggu enda, emkap khotbah Lukas 19, Lukas bindu 19 ayat 28 seh 40, enda ibacaken kami jenda nari. Surak-surak si meriah i bas pintun gerbang Jerusalem. Kenca ikataken Jesus perumpaman e, iteruskenNa perdalanenNa ku Jerusalem. Asum Ia enggo ndeher ku Betpage ras Betani, e me i daerah i Uruk Zaitun, isuruhNa dua kalak ajar-ajarNa leben. Nina, "To lawes ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kota e, idapetindu kari sada kelede tambat. Kelede si langa pernah iersak kalak. Osari nalina jenari baba ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka iosarindu?' Nindulah, 'Perlu Tuhan.'" Maka lawes si dua kalak ndai, janah idapetina kerina bagi si enggo sikataken Jesus e. Asum iosarina nali kelede ndai, nina empu kelede man bana, "Engkai maka iosarindu?" Erjabap ia, "Perlu Tuhan." Jenari ibabana kelede e man Jesus, ingembangkenna uisna ku gurung kelede e, jenari isampatina Jesus ngersaksa. Asum iterusken Jesus perdalanenna, ingembangken kalak uis i bas pasar. Kenca Ia enggo ndeher ku Jerusalem, ngincuah i Uruk Saitun nari, mulai me ajar-ajar si nterem si ngikutken Ia ersurak-surak, alu sora si megang ipujina Dibata, meriah ukurna tanda sengget si idahna. Ersurak-surak ia nina, "Ipasu-pasu gelar Raja si reh i bas gelar Tuhan, keriahen i Surga ras pujin man Dibata." Piga-piga kalak Parisi si ikut i bas kalak si nterem e ngerana man Jesus nina, "O Guru, suruh min sinik ajar-ajarNdu e." Ngaloi Jesus, "Adi sinik kalak enda, batu-batu enda me si ersurak." Sibarem kata si terakhir i bas pengkhotbahta i bas minggu enda. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Hosana! Terpuji gelar Tuhan. Jadi, i bas Minggu Palmarum, enda minggu terakhir i bas Passionta. Jadi, adi ningen ikut Passion, ya, terus terang, ada rasa kesedihan, ya. Kami merenda waktu piga tahun si merenda pernah nonton film, film Passion of Christ nina, bintangna Mel Gibson, labo bintangna Mel Gibson, sutradarana Mel Gibson. Nah, sangat terkenal. Saat nonton e, ya, kami sendiri teriluh. Artina, bas Passion film ndai memang merupakan sada penggambaran dari seorang suster i Jerman yang memang melihat penampakan bagaimana saat itu Jesus, mulai sejak ia memasuki Jerusalem, seh ia isalibkan, mati ras pe ibangkitken. Enda tuhu-tuhu memang sangat membekas, kerna adi nina kalak kin, kata-kata itu sangat sedikit artinya dibanding dengan gambar yang berbicara. Jadi, bage film ndai si nonton bage Passion of Christ ndai, tuhu-tuhu mengena bas hati. Nah, sehingga banci kita teriluh melihat bagaimana kesengsaraan yang dibawa oleh, yang dialami oleh Tuhan Yesus. Nah, gundari kita seh ka kita ku Minggu Palmarum, Palmarum. Jadi, adi senen enda mungkin rangkaian adi i bas kita GBKP, ya, banci kataken baru berusia 100 tahun. Ya, tapi ternyata enda Palmarum enda telah dilaksanakan hampir selama dua imperium lah, dua milenium. Jadi sejak mulai Jesus kin enggo sengsara, isiksa, mate, bangkit, ya. Artina enda 2000 tahun enggo ilakoken. Kita mungkin GBKP hampir 100 tahun lebih lah sedikit. Nah, tapi kai ngataken saja enda, bahwa ternyata Palmarum ini memang salah sada persinget-singet man banta bagaimana sebetulnya yang terjadi bas masa-masa Jesus. Jadi masa Jesus enda, adi siidah masa-masa penjajahan. Ibaratna kita merenda belum merdeka, sama saat itu Jesus pada zaman-zaman periode penjajahan Romawi. Jadi bas kelahiranna ia waktu sensus ningen yang kita memang waktu saat Natal Yesus ya, kelahirannya itu ada Kaisar Agustus gelarna, waktu saat kelahiran Tuhan Yesus. Saat-saat kematiannya, enggo ganti ka kaisarna. Jadi saat itu kaisarna Kaisar Tiberius nina. Artinya ada dua kaisar selama 33 tahun masa kehidupan Yesus di dunia. Je pe dua ka raja, sada raja waktu pas kelahiran Yesus, Raja Herodes Agung, sada nari Herodes Antipas nina. Jadi ada dua raja juga di raja Jahudi saat itu yang ada di Jerusalem, di Judea. Dan terakhir di perwakilan di Romawi, emkap Pontius Pilatus. Nah, maka bas pengakun kinitekenta pe sengsara di dalam pemerintahan Pontius Pilatus nina, em saat itu zaman-zaman Romawi. Em ia kilas balik sejarah bas zaman Yesus saat itu. Artinya saat itu memang Paskah yang terjadi. Artinya Paskah enda me labo Paskah bagi kita kalak Kristen awal-awal ya. Tapi Paskah enda merupakan Paskah Jahudi, Passover, ini namanya kin. Artinya pelepasan dari bangsa Israel sampai ke tanah Kanaan. Itulah yang dikatakan Paskah. Artinya kemenangan, kemenangan terhadap pelepasan bangsa Israel dari tanah Mesir nari. Nah, terus gua ka maka Paskah ka tiba-tiba jadi kepunyaan orang Kristen? Apakah Paskah itu hanya milik orang Yahudi saja? Kenapa kok bisa tiba-tiba jadi milik orang Kristen? Nah, artinya sinen bahwa saat masa zaman Yesus, artinya lenga bo lit gereja. Artinya Yesus pe merenda labo bas gereja gelarna sinagog. Artinya rumah-rumah ibadah orang Yahudi. Artinya budaya-budaya Paskah e enggo ilakoken. Ternyata Paskah enda mulai sejak memang murid-murid Tuhan Yesus menganggap bahwa Tuhan Yesus itu adalah Mesias, Raja orang Yahudi, sehingga dianggap sebagai kebangkitan dari kematian. Itulah dikatakan Paskah, kemenangan orang Kristen, kemenangan daripada Tuhan Yesus telah bangkit dari kematian. Em dikatakan kemenangan Paskah orang-orang Kristen saat itu dan sampai sekarang. Nah, jadi enda me turang senina, i bas Minggu Palmarum enda, i ja sinen bahwa gereja mengenang Yesus yang masuk ke Jerusalem dengan sorak-sorai. I ja, "Hosana, diberkatilah Dia yang dalam nama Tuhan." Nah, mereka menyambut Tuhan Yesus sebagai Raja, sebagai Mesias. Sidah ndai bas ayat Lukas ndai, uga Ia iersak keledai, suruhna ajar-ajarna gelah dijah keledai. Ibaratna Yesus naik keledai ku Jerusalem, masuki kota Jerusalem. Adi seorang raja, pantas kin kap kena kin naik keledai, ya, bisana ya naik kuda, kuda perang, mungkin gaga. Ibaratna gundari, entah ia di bas Thailand, nah, ia naik gajah. Artinya sesuatu yang sangat megah. Enda naik keledai. Nah, suatu yang sangat, adi bas kita sinen, bage kin Yesus, bage kin Raja Jahudi, bagelah. Mungkin bas pikiran. Kami pertama-tama berpikir bage, adi si sinen ia, adi bas perdalan Yesus ngersak keledai ku Jerusalem. Artinya jenda sidah bahwa tanda i bas naik keledai enda em salah sada tanda kerendahan hati, bahwa tanda perdamaian, ras pe uga ia memang bukan sesuatu yang membawa pedang. Ndai sinen kami ndai gambar ndai jenda lit ndai Raja Daud, la kusalah ndai mungkin lit Penemban Permata ya. Artinya ada Daud tu bawa pedang. Nah, tapi Yesus ini tuh sama sekali nggak ada bawa pedang terhadap perjalanan dia sebagai seorang raja. Bage pe i bas raja enda, ia selaku raja, labo ia untuk mencari sesuatu tahta dunia, labo, tapi melainkan ia untuk melayani, menderita, ras menyerahkan dirina demi keselamatan dunia. Jadi, adi bas Palmarum enda, seminggu sebelum Paskah, tentuna kami ndai merasa sangat luar biasa ya. Lit jenda ndai idah kami ada puasa. Ya, jadi puasa jam 7 sampai jam 7 malam ya, Deken, ya. Nah, ini luar biasa. Kami Runggun Harapan Indah belum pernah. Nah, jadi pagi contek kami kena. Contek kami, sangat luar biasa. Sebab adi sinen sejarah gereja, ada 40 hari yang puasa. Misalnya di bas kita teman-teman tasari kita Katolik misalnya, ia 40 hari puasa menjelang Paskah. Nah, enda enggo imenaken Runggun Bogor Sada wari, sangat luar biasa tuhu. Aku ndamis, pagi kusuruhlah pagi bas musyawarah runggun, gelah banci enda ilakoken bagelah. I tahun-tahun sereh ya. Nah, artina gundari la mungkin. Lanai muka sempat programna. Hampir sama. Tapi sangat luar biasa, Runggun Bogor Barat walaupun masih dalam kemudaannya, apalagi ulang tahun gundari memang gede kan. Nah, ulang tahun ke-8 enggo sangat luar biasa. Runggun Harapan Indah jadi runggun tahun 2007. Lenga pernah puasa kap kena. Enda mengkritisi diri sendiri sangat bagus demi untuk kebaikan kita bersama. Artinya meresapi masa-masa passion enda ternyata sangat baik sekali dengan adanya puasa. Nenggo ka beralih sitik ya. Tapi memang kami lihat bagaimana perkembangan dari satu gereja ke gereja lain, enda menjadi motivasi yang bagus kang bas gereja si deban. Em kang tandana makana bas klasista iban ia pertukaran mimbar. Nah, artinya sekaligus juga ia melihat, oh, bagenda ngkapeken me, Bogor enda bagenda. Oh, bas Bekasi uga ka ia, oh, Jakarta uga ka, Tanjung Priok uga ia. Artinya banyak kelebihan-kelebihan yang bisa kita adopsi bas gerejanta untuk kebaikan bage pe untuk kemuliaan Tuhan. Ena sangat luar biasa. Kembali kita bas uraian teksta, bas tema tandai Raja yang datang dalam nama Tuhan, ntah pe bahasa Karona, Raja si reh i bas gelar Tuhan. Kisah Jesus enda ieluluken bas Jerusalem, i bas kitab Lukas enda. Ternyata ia hampir sama dengan kitab Injil yang lain, baik bas Matius, Markus, bas Johanes lit kerina memasuki gerbang kota Jerusalem. Artina enda labo sada kata bual lah ya, sebab enda penulis enda berbeda-beda orangnya dan juga tidak saling mengenal sama sekali, tapi bisa menceritakan suatu hal yang sama pada zaman itu. Jadi, bas ia bersorak-sorak ndai, tentuna lit je beda-beda pemahaman orang. Bagi kita kan gundari, ya, reh Jokowi, sebentar, labo Jokowi, Prabowo. Prabowo misalna reh, bisa name kita sorak-sorak, misalnya anak-anak sekolah bas kuta-kuta, lambai-lambai bendera merah putih, misalnya ya. Nah, bage ia. Artinya ada pengharapan-pengharapan yang kita sambut sebagai raja. Termasuk bage Jesus gundari. Ia masuk Jerusalem, lit kira-kira murid-muridna ras piga-piga jelma si nterem. Adi sinen jenda, banyak kai gelarna, ada niat lah ya. Adi bas mungkin si nterem, enggo begina gua tanda-tanda sengget. Nah, berarti kenal dengan Jesus, banyak tanda-tanda mujizat. Nah, bage pe adi bas murid-murid Jesus, e pe enggo beda-beda pemahaman. Ih, enda kak raja pagi. Sebab kai? Ia saat itu memang orang Yahudi dijajah sama orang Romawi. Jadi mereka minta Mesias, seorang raja. Raja labo nca raja yang naik keledai setuhuna ya. Tapi mereka minta seorang raja yang gagah, kuat, bisa membebaskan mereka dari penjajahan Romawi. Enda banyak yang orang mengharap seperti itu, raja orang Yahudi enda. Ya, jadi bage kang kok kari kita gundari, melala kita mengharap bas Jesus enda hanya mengharap sesuatu yang enak ya, berkat. "Ya Tuhan, berkati aku, Bapa." Adi la berkatina berarti uga nge gundari. Adi misalnya berkat berlimpah, "Tuhan Yesus, haleluya, haleluya." Melala bage, apalagi melala gundari teologi-teologi kemakmuran ya. Jadi adi la kin misalnya bengket sada keluarga, ntah pe ia la ia makmur sejahtera, damai sejahtera, dianggap bukan dapat berkat dari Tuhan. Melala, mungkin bas kita pe kadang-kadang terbersit hal-hal si bage rupana. Nah, sehingga enggo melenceng kai nge gundari tema Palmarumta. Adi bage kita berpikir ya. Nah, ternyata i bas masa-masa Tuhan Yesus reh ku Jerusalem ngersak keledai ndai, enda me gundari si iharapken kalak si nterem, bage pe ras kalak-kalak murid-murid Jesus lah akap kami ya. Kai artina, ia reh ku Jerusalem, pengharapan orang banyak. Ih, enda apalagi sebelumna ia enggo mereken tanda-tanda sengget, tanda-tanda mukjizat, enda me raja ndai, enggo reh raja tanah ke. Ya, artina banyak orang memang mengharap, ya, jabatan lah ya. Sama seperti kita duniawi sekarang. Sama seperti Jakobus, Johanes waktu lobina Jesus. Mungkin masih ingat. Adi kam pagi kam jadi raja, Tuhan, ula lupakenndu kami teluna, nina. Dingen telu murid Jesus yang ngatakenca bage. Artinya dia melobi supaya mereka berada di samping Jesus apabila ia menjadi raja. Nah, ini memang sesuatu hal yang sangat duniawi ternyata i bas zaman Jesus. Artinya enda murid-murid sendiri ya, murid-murid Jesus. Artinya lenga itulis pe bas kitab Injil enda, tentu pemahamanna bage. Gundari maka sialami kita bisa membaca, oh, ternyata begini rupanya nubuat-nubuat Jesus tadi. Karena ataken Jesus pe kai pe man murid-muridna, labo angka murid-muridna kai si ataken Jesus e. Nah, kita gundari yang sangat diberkati, sidatken pemahaman bahwa uga nubuatan-nubuatan Tuhan Jesus i bas kitab Injil enda, ternyata memang tergenapi i bas, mulai i bas Mazmur nari, i bas Jesaya, uga ia ikatakenna seorang raja yang naik keledai ku Jerusalem nina, enda sikataken Jesus, tapi saat itu murid-murid Jesus e lenga angkana. E maka, i bas kita gundari, karena kita ngundakken sada buku Alkitab, enda sangat kita syukuri, kita selaku orang Kristen, banci ka sieteh uga situhuna kai arti pemahaman Yesus bas kesengsaraanna. Nah, kembali kita ku bas Palmarum enda. Uga ia situhuna i bas nubuatan-nubuatan Mazmur, bage pe bas kitab Zakaria, atakenna uga bas ayat 30 ras 35 ndai. Uga ia bersorak-sorai, "Hai putri Jerusalem, lihat rajamu datang kepadamu, ia adil dan jaya, ia lemah lembut dan mengendarai seekor keledai, seekor keledai beban yang muda." Ataken bas Zakaria pe termasuk bage kang, Zakaria 9 ayat 9. Nah, bage kang ia bas ayat 36 seh 38 bas Lukas ndai, uga memang penghamparan pakaian, bagi ndai kita ndai, Hosana ninta, lit kang ia jelma si nterem ngamparken daun palem, bas kita lambe, mekin. Artina, em salah sada penyerahan diri seseorang adi bas zaman dahulu ya. Enda siadopsi, uga memang adi sekalak jelma mbereken dalan man jelma si, sekalak jelma si hormatina, iberekenna uisna i bas dalan, gelah ilewati, em artina sebagai tanda penyerahan diri. Nah, enda me si ilakoken murid-murid Yesus, tapi dengan pemahaman yang berbeda. Nah, artina mereka menganggap menggiring Yesus itu adalah sebagai raja, bagi nin kami ndai sebelumna. Jadi belum mengerti bahwa kerajaan enda labo kerajaan dari dunia ini, tapi melainkan Mesias yang mati di kayu salib. Enda me si labo harapken kalak. Apalagi murid-muridnya saat itu. Nah, jadi kembali ku kita gundari, uga ndai puji-pujian i bas pengakun bahwa Jesus, Raja Mesianik, isorak-sorai, "Hosana, Hosana, Putra Daud, Raja dari segala raja, Raja yang datang dalam nama Tuhan," ninta rusur bas kita mulai Hosiana. Pemahaman enda saat itu memang berbeda-beda. Nah, jadi enda me ia i bas kita Minggu Palmarum enda, uga Raja si reh i bas gelar Tuhan enda, mari kita menganggap bahwa kerehen Tuhan enda labo hanya mendatangkan kemakmuran. Jadi, rasa syukur kita bukan hanya dalam hal yang kesenangan saja, tapi rasa syukur kita pun harus di dalam kesengsaraan. Enda si melala lengah siterima. Jadi, lit nina kin adi bas Harapan Indah, bagenda-bagenda kam pertua diaken ataupun bas kategorial, iya. Artina reh tugas man banta, itulah pikul salib ya. Bage rehna man banta. Nah, artinya pikul salib enda berarti tidak hanya berupa berkat, tapi juga kesengsaraan yang berdasarkan oleh kebenaran ya. Jadi, sidah ndai bas invokasio pe iataken bahwa ketuahen me kam adi erkiteken kam ajar-ajarku igumbang-gumbangi, ipesega-sega dingen ipelawes kalak kam, janah alu kata guak ipalitkenna si jahat man bandu, nina. Artina, adi bas Matius enda ndai, jenda menempatkan Yesus sebagai guru yang membalik cara pandang umum tentang berkat. Uga ia di mata dunia, cercaan, penganiayaan, fitnah adalah tanda kegagalan. Emang duniawi ya. Jadi, lit je cercaan, penganiayaan, enda duniawi kerina. Tetapi menurut Yesus, justru di sanalah kebahagiaan sejati dinyatakan. Ayat ini tidak memuliakan penderitaan itu sendiri, melainkan menegaskan identitas murid yang menderita oleh karena Yesus, sebuah penderitaan yang lahir dari kesetiaan pada kebenaran kerajaan Allah. Ya, jadi sebuah penderitaan yang lahir dari kesetiaan. Apa kita bersedia menderita demi Yesus? Bersedia, me kin? Jadi, bas menderita pe kita berbicara hosana, puji syukur, la hanya berupa sintabehensa, ya, bage Mamreta misalna, ya. Gua Mamre, ya, motong mareh, naka misalna contohna. La bage, artina ya, sekadar aja pe, ya, kopi manis pe la masalah me kin. Secukupnya lah. Artina berkat enda la hanya berupa harus yang wah baru dikatakan sebagai keberhasilan. Ya, jadi berbahagia di sini bukan sekedar perasaan, ya, melainkan status kita sebagai anak Tuhan, status ilahi lah secara spiritual. Tanda perkenanan Allah atas mereka yang tetap setia ketika kesetiaan itu berbiaya mahal. Biaya mahal kap kesetiaan e. Gundari kita runggun, ya, hampirlah semuanya GBKP. Uang tiap-tiap, uang iuran Mamre, iuran Moria, ya, iuran apa aja ada iuran bagelah. Belum lagi, ya, macam-macam. Ada disebut kari, ya. Tapi ya, puji Tuhan, sampai sekarang kita masih bisa menghadapi kehidupan, menjalani, terpuji gelar Tuhan, anak-anak, ya, artinya masih sekolah, walaupun ada penderitaan kesengsaraan si dat i bas kita ngelakukan perjalanan kehidupan kita, ya, tapi puji Tuhan, enda kerinana banci terdalin alu mehuli. Jadi kembali kita bas renungen khotbah enda, banci sidat piga-piga kesimpulan bahwa iman yang mengakui Yesus sebagai Raja harus siap dikoreksi. Enda ia, harus siap dikoreksi. Orang banyak menyambut Yesus dengan sorak-sorai, namun harapan mereka dibentuk oleh kepentingan mereka sendiri atau kepentingan politik, kenyamanan hidup. Hal yang sama kerap terjadi pada jemaat masa kini, nina. Nah, kini ketika Yesus diterima sejauh Ia memenuhi kebutuhan pribadi dan tidak mengganggu zona nyaman. Adi la zona nyaman, iya dah. Kita denga anakku, ninta misalnya contoh. Nah, lit tugas misalnya lembur kami, sentabi la banci ikut urusan PJJ atau urusan PA kai segala macam. Enda harus kami tadingken kami enda. Melala. Jadi banyak hal-hal yang memang kita menafikan diri sendiri karena kita mengikut Yesus. Jadi Palmarum enda gundari menantang gereja untuk membiarkan Yesus mendefinisikan dirinya sebagai raja bukan menurut keinginan kita, ya, melainkan menurut kehendak Bapa di sorga. Sebab kerajaan-Nya tidak selalu sejalan dengan logika dunia. Enda ia sada lebe sidat renungen bas Palmarum enda. Ya, jadi peduaken kerajaan Dibata enda dinyatakan melalui kekudusan dan kerendahan hati, bukan kekuasaan. Enda yakin kita, setuju kita dengan enda, sepakat. Uga ia masukna Jesus ke Jerusalem dengan menunggang keledai, menyingkapkan bahwa wajah Tuhan itu sendiri dengan menunggang keledai, ia bertentangan dengan budaya prestasi. Me bage. Lit kin prestasi kin orang naik keledai. Jadi keledai enda me, ya memang hewan yang pintar ya. Tapi bukan suatu hal, adi senen bas lukisan-lukisan, la pernah lit jarang lukisan keledai. Yang ada kuda gagah ia mungkin. Nah, misalnya patung, patung kuda, la lit patung keledai adi senen. Artina, bage yakin, bas senen, mungkin bas merenda lit patung kuda nina, misalnya, di pernah ingat kami bas perumahan Citra. Biasanya ada patung kuda. Nah, enggo maka la banna patung keledai, adi kin melambangkan Jesus. Nah, artina enda me ia uga ia memang pencitraan diri ndai, dominasi i bas dunia enda, labo mencerminkan daripada Jesus itu sendiri dengan menaiki keledai. Nah, jadi kita selaku kekelengen Tuhan, uga kita anak-anak Dibata, i bas kerendahan hati Jesus endalah banci kita bercermin bahwa i bas kerendahan hati Tuhan Yesus, i bas Ia mengalami penganiayaan, tercermin uga je kekudusan Dibata, arah Ia nge kita iselamatken, kita itebus. Nah, jadi arah enggo kita itebus, lanai lit suatu hal si berbeda, apakah itu seekor keledai, enggak harus seekor kuda yang melambangkan kekuasaan Tuhan. Tapi melainkan karena kerendahan hati Tuhanlah, sehingga banci kita hidup benar, rendah hati, setia i tengah dunia. Nah, jadi peteluken kesetiaan kepada seorang raja atau Mesias, enda sering berbiaya ya. Ya, banyak biaya lah. Namun di situlah berkat dinyatakan. Ya, jalan yang ditempuh Yesus menuju Yerusalem berujung pada salib, dan para murid dipanggil untuk mengikutinya dalam ketaatan yang berisiko. Ya, artinya, i bas Matius 5 ayat 11 menegaskan bahwa penderitaan karena Kristus bukan tanda kegagalan, melainkan tanda perkenanan Allah, dan bagi jemaat masa kini, mengikuti Raja yang datang dalam nama Tuhan berarti berani tetap setia dan bersaksi. Bahkan ketika iman membawa penolakan, kesendirian, atau kehilangan, karena justru melalui kesetiaan kita pada Tuhan, di situlah kerajaan Allah dinyatakan. Nah, di arah si e baru sidat bahwa, oh, Palmarum enda melewati, memasuki gerbang Jerusalem, ternyata begitu banyak makna yang kita dapat. Kerendahan hati oleh Tuhan Yesus yang di mana kita ditebus oleh darah-Nya, mulai dari kesengsaraan Yesus sampai Dia disalibkan, mati, dikuburkan, bangkit, turun dalam alam maut nina bage bas pengakun kinitekenta. Enda me ia makana i bas Palmarum enda bahwa menyambut Yesus sebagai Raja tidak berhenti hanya sebagai sorak-sorai saja, "Hosana, Hosana," tapi berlanjut pada ketaatan yang nyata. Raja yang datang dalam nama Tuhan hadir dengan kerendahan hati dan mengundang umat-Nya berjalan di jalan yang tidak selalu mudah. La pernah nukah perdalanen bas gerejanta, bas kita ngikuti Tuhan Yesus. Kerajaan-Nya labo ibangun di atas kekuasaan dunia, melainkan kekudusan dan keadilan. Bage pe mengikuti Raja seperti Yesus ini seringkali membawa risiko dan penolakan. Namun justru di sanalah iman dimurnikan. Sebab seorang raja yang menuju Jerusalem dengan keledai dan menuju salib adalah raja seperti yang memerintah bukan dengan paksaan, melainkan dengan kasih dan kebenaran. Enda me ia makna Palmarum bahwa i bas kesengsaraan e pe tetap kita merasakan berkat yang berlimpah dari Tuhan. Jadi, turang si nikelengen Tuhan, enda me ia i bas Minggu Palmarum enda, uga Raja yang datang dalam nama Tuhan, tentuna merupakan sada makna yang sangat besar sekali i bas kita menjelang Paskah. Uga ia i bas Kamis Putih atau Kamis Badia, Jumat Agung, Sabtu Pengarapen, seh ku Paskah, rangkai-rangkaian enda situhuna enda sangat yang sakral i bas gerejanta. Artinya lebih dahulu Paskah kita dapatkan daripada Natal. Artinya makna daripada kekristenan itu pun bukan dari Natal itu, tapi dari Paskah. Adi la lit Paskah, labo lit Kristen. Nah, jadi ula kari siakap, "Oh, Natal Tuhan Yesus lahir." Itu ya lahir biasa, tapi dari disalibkan, mati, dikuburkan, bangkit dari kematian, enda siakap enggo di atas logika ya, labo di luar logika, enggo di atas logika kita selaku kalak si kiniteken pe. Tapi karena berbahagialah orang yang mendengar tidak melihat nina Tuhan Yesus man Thomas, bage kang kita gundari. Mari kita tetap setia i bas penderitaan kita, sama seperti Yesus sengsara i bas perjalananna menuju Jerusalem, ras pe iadili oleh mahkamah orang-orang Jahudi. Nah, enda tentuna salah sada hal si harus si ipantek i bas dirinta, bahwa betapa Tuhan itu baik memberikan Anaknya yang tunggal man banta, guna kita itebus ras iselamatken. Enda me i bas Minggu Palmarumta i bas wari enda. Tuhan Yesus memberkati, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kata si iberekenNdu man kami, Tuhan, pasu-pasuNdu Bapa, gelah i bas kesengsaraan AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, kami tetap setia ras ndalanken kai si ipetahken Tuhan man kami, Bapa. Pasu-pasuNdu Bapa, kata si iberekenNdu man kami, ilakoken kami bas kegeluhen kami, bage pe i bas pelayan-pelayan kami, bas gereja kami, Tuhan. Bujur Bapa, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, kami ertoto. Amin. Mari ge kekelengen Tuhan, iundang kami kam kerina tedis. Mari dage siakuken pengakun kinitekenta bagi kerina kalak si tek i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si so keliamen, pegelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas kematen nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah ku muhun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, ngalemi dosa, kiningeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Mari dage kekelengen Tuhan, sibegingen sada puji-pujin i bas Padus Runggun Harapan Indah nari, man bandu Padus Runggun Harapan Indah, ipersilaken kami kam ku lebe. Kenca dung kam kari mereken pujin, kam kari sekalak mewakili untuk menandaken dirindu i bas Runggun Harapan Indah nari. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Sentabi aku pakai bahasa Indonesia karena bahasa Karo aku kurang sekali. Ya, jadi kami dari GBKP Runggun Harapan Indah sungguh berbahagia hadir di GBKP Bogor Barat dalam pertukaran mimbar pada pagi hari ini. Jadi inilah kami, kami mensupport juga, apa namanya, pertua dan diaken kami yang bertukar mimbar di tempat ini dengan mengisi puji-pujian untuk kemuliaan nama Tuhan. Jadi inilah kami tim paduan suara yang baru juga terbentuk Agustus tahun yang lalu. Jadi terima kasih untuk kebersamaan kita pada hari ini, kiranya Tuhanlah yang memberkati kita semua. Amin. Bujur. Bujur man bandu, Runggun Harapan Indah, terpuji gelar Tuhan i bas pujian si isehken i bas minggu enda. Enggo seh kita paksana i bas mereken persembahen. Kata Dibata i bas kerna persembahen pengataken bujurta nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma bindu 12 ayat 1. Tupung si endesken persembahenta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 343, bait 1 ras seterusna, babai singer ras musik. Tuhan, seh kita ku pertotonta, persembahan bagi syafaat. Mari dage pesikap ukurta. Radu ras kita pribadi lepas pribadi, peseh syafaatta man Tuhan, mari ras kita ertoto. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami, Bapa, i bas wari enda banci kami pulung muji nembah gelarNdu si badia. I jenda, Tuhan, enggo pesikap kami bagin kami si lit i bas kami, Tuhan. Enggo persembahken kami, Bapa, kai si lit i bas kami, sada bagin, Tuhan. Pasu-pasuNdu, Bapa, kai enggo sipersembahken kami man baNdu, Tuhan. Gelah enda jadi dupa si merim i lebe-lebeNdu, bage pe banci pedalanken kerina dahin-dahin gereja i bas gereja kami, Tuhan. Bage pe Bapa, bahanlah kerina enda, Tuhan, jadi untuk kemulian gelar Tuhan saja, untuk pembelangken beritaNdu si meriah. Kerinanalah, Tuhan, pasu-pasuNdu, Bapa, kai si enggo sipersembahken kami man baNdu. Bage pe Bapa, pasu-pasuNdu kai si tading i bas kami, Bapa. Pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah reh beluhna kami mengelola kerina kai si enggo berekenNdu man kami, Tuhan. Gelah kai si enggo siberekenNdu man kami enda banci ka jadi berkat, berkat bagi orang lain, bagi keluarga kami, bagi man jelma si nterem. Pasu-pasuNdu, Bapa, reh beluhna kami, Bapa. Gelah i bas pasu-pasu si enggo berekenNdu man kami enda kerinana, baik ipersembahken kami, bage pe si tading i bas kami, hanyalah untuk kemulian gelar Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas persembahan si enggo ipeseh deken kami man baNdu. Bage pe Tuhan, toto kami man pendeta kami, Pendeta Mele Tarigan, bage pe man pertua diaken kerina, bage pe pertua diaken emeritus, pengurus-pengurus kategorial, pengurus-pengurus PJJ, bage pe kerina jemaat-jemaat Tuhan i runggun GBKP Bogor Barat enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu, Bapa, kerina ia, i bas kerina dampar kegeluhenna, i bas kerina pelayanan-pelayanan si idahikenna, Tuhan, i bas kerina usaha-usaha si idalankenna, i bas kerina keluarga si ngelakoken pendahin-pendahin, bage pe anak-anak i bas pendahin sekolah, bage pe i bas masa tumbuh kembangna, Tuhan. Pasu-pasuNdu, Bapa, itambah-tambahkenNdu kesehaten man kerina kekelengen kami enda, Tuhan. Gelah i bas wari-wari si reh, igejapna uga pasu-pasu Dibata maler i bas tengah jabu, i bas pribadi lepas pribadi, bage pe i bas runggun enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu maler, bage lau Sungai Jordan, bage lau si gedang arahna, Tuhan. Tek kami, Bapa, enda kerinana enggo isikapkenNdu i bas runggun enda, Tuhan. Bapa, bage pe ertoto kami man piga-piga kekelengen kami i bas ngapuli wari 1 April enda, Tuhan, tanggal 1 April, enda pe pasu-pasuNdu kerina keluarga, bage pe man runggun, gelah kerina erdalan alu mehuli i bas acara ngapuli enda. Bage pe i bas rencana kami iban ibadah pengutusen, Tuhan, enda pe pasu-pasuNdu, gelah kerina ujian kelulusen SD, SMP, SMA ras ujian masuk perguruan tinggi banci dalan kerina mehuli i ja i bas runggun enda, Tuhan, ibabai kari i bas pendeta kami, Pendeta Mele Tarigan. Bage pe, Tuhan, toto kami man kegiatan-kegiatan gereja, enda pe pasu-pasuNdu i bas PJJ kami, i bas PA Mamre Moria, bage pe i bas kategorial Zaitun, ntah pe i bas KKR, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina gelah kerina erdalan ermehuli, sentudu ras pertendin Tuhan saja. Bage pe secara khusus kami toto man anak kekelengen kami, Michael Jampri Ginting, i Rumah Sakit Siloam Manado, i ja ia piga-piga waktu si lewat irim-rim sakit penakit demam ras muntah, Tuhan. Endam anak kekelengen kami arah kekeluarga diaken Bapa Abram Ginting, sektor Yasmin. Bapa, sada ukur kami i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, angkatNdu Bapa, sakit penakit i bas ia, anak kami Michael enda kembali pulih seperti sedia kala, terpuji gelar Tuhan. Pasu-pasuNdu pangan inemenna, pasu-pasuNdu tambar si ibereken dokter man bana, Tuhan, gelah kembali pulih seperti sedia kala, bage pe ndatken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari saja. Bage pe Tuhan, secara khusus toto kami, i bas wari enda, ibenaken me ulang tahun si pewaluhken GBKP Runggun Bogor Barat, Bapa. Enda pe Bapa, pasu-pasuNdu kerina acara-acara persiapen, bage pe ertambahna sada tahun bas ulang tahun kewaluh enda, Tuhan. Itambah-tambahkenNdu ka berkat si simpar i bas gereja enda, Tuhan. Ntah kai gia kerina rencana program-program gereja i bas wari-wari si reh, Tuhan. Pasu-pasuNdu gelah i bas pe ulang tahun enda, tuhu-tuhu Bapa, igejapken kami kerina jemaat Tuhan, betapa Tuhan itu baik i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas ulang tahun si pewaluhken Runggun GBKP Bogor Barat enda. Bage pe secara khusus toto kami Bapa, man piga-piga anggota jemaat kami si ngerayaken ulang tahun i bas periode tanggal 23, 29 Maret 2026 enda, emkap kekelengen kami, Martinus Karo-Karo Sinulingga ntah pe Bapa Felicia, Duma Kelly Beru Situmeang ntah Nande Elisabeth Sembiring, Adley Ethan Bangun, Enggan Tarigan ntah pe Bapa Jonathan, Bandarta Perangin-angin ntah Bapa Nando, Catherine Clarissa Beru Sitepu, Nikodemus Ginting, Yenny Herdiani Beru Tarigan. Bapa, pasu-pasuNdu kekelengen kami si melaksanaken ulang tahun i bas tanggal 29 Maret, 26 Maret, 20 Maret, seh 27 Maret, Tuhan. Pasu-pasuNdu Bapa i bas tambah-tambah sada tahun umurna, Tuhan. BerekenNdu panjang umur, berekenNdu kesehatan simpar, sukacita selalu i bas kegeluhenna, Tuhan, pribadi pas pribadi, bage pe itambah-tambahkenNdu berkat berlimpah i bas si berulang tahun enda, Tuhan, kekelengen kami, gelah i bas sada tahun igejapkenna tuhu-tuhu pasu-pasu Tuhan malar i bas kerina kegeluhenna. Bujur Bapa, endesken kami si berulang tahun enda man bandu saja. Bage pe Bapa, toto kami man piga-piga keluarga kami i bas runggun GBKP Bogor Barat enda, ia si berulang tahun perjabun, emkap kekelengen kami keluarga Desmendra Tarigan ntah pe Bapa Natandra i sektor Cimanggu, keluarga Stefanus Basita Keliat, Bapa Serapina, sektor Semplak, keluarga Enggan Tarigan, Bapa Jonathan, sektor Sukadame, keluarga Pertua Ngarap Immanuel Manik, ntah Bapa Pane i bas sektor Sukadame nari. Bapa, terpuji gelar Tuhan, i bas ertambah sada tahun ulang tahun perjabun kekelengen kami enda si empat enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu Bapa keluarga kerinana. BerekenNdu kemalemen ate, sukacita i bas kegeluhenna Bapa, i bas ia ndalani kegeluhen si tep-tep wari. BerekenNdu kemalemen ate, berekenNdu sukacita i bas sada keluarga enda, lepas keluarga kerinana, baik anak-anak, igejapkenna Bapa, bahwa kerina enda adalah kerna pasu-pasu Tuhan saja si malar i bas kegeluhen keluarga enda, keluarga lepas keluarga. Pasu-pasuNdu Bapa, gelah tambah-tambah berkat berlimpah arah Kam nari Bapa. Gelah arah berkat si berlimpah enda pe Bapa, igejapkenna erbeluhna ia ngataken bujur man Tuhan, bage pe man gereja Tuhan, bage pe bas pengembangan-pengembangan gereja i bas Bogor Barat enda. Bujur Bapa, endesen kami, kekelengen kami keluarga si empat enda man bandu saja. Bage pe Tuhan, toto kami man si ertugas i bas minggu si reh emkap tanggal 5 April, pengkhotbah emkap pendeta kami, Pendeta Imelda Tarigan, bage pe liturgi Pertua Manik, bage pe kerina si ertugas, baik singer, pemusik, bage pe si ertugas kerinana Tuhan. Enda pasu-pasundu Bapa, gelah i bas persiapan-persiapan pagi, i bas tanggal 5 enda Tuhan, kerinana ipasu-pasundu, dalan kerina mehuli, bage pe i bas sebelum rangkaian-rangkaian Paskah kami, Tuhan, enda pe pasu-pasundu gelah kerina ibadah-ibadah kami, liturgi dalan alu mehuli kerinana i bas Kamis Badia, i bas Jumat Agung, seh ku Sabtu Pengarapen, seh ku Paskahna tanggal 5, Tuhan. Pasu-pasundu Bapa, gelah banci kami ikut hadir kerina muji nembah gelarNdu si badia. Enda me Bapa, toto sembah kami man bandu, bage pe man kami kerina si tugas gundari, kami si hadir kerina i bas wari enda Bapa. Ntah lit sakit penakit i bas kami, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. AngkatNdu sakit penakit i bas kami kerinana, gelah kembali sembuh seperti sedia kala, arah pangan si ipan kami, arah tambar si ipan kami, Tuhan. Bage pe ntah lit persoalan-persoalan kegeluhen kami, baik i bas usaha kami, keluarga kami, bage pe man sejawat kami kerinana. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, mampuken kami, Bapa, dungi kerina persoalan-persoalan kegeluhen kami, arah kerina persoalan kegeluhen kami, Tuhan. Dungi kami, terpuji gelar Tuhan. Enda me Bapa, toto sembah kami man bandu, reh kami i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus si nggeluh. Haleluya. Amin. Mari dage kelengen Tuhan, enggo bas penghujungna kita, iundang kami kam kerina tedis. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata secara responsoria. Kerehen Dibata ku doni enda maba dame man kalak si tek. Erpadan kami. Jesus kap ulu gegeh i bas ngalaken perbeben. Erpadan kami, Tuhan, tetap makeken gegehndu guna ngalaken perbeben. Kesah Si Badia kap si mere gegeh ras pengarapen man kalak si tek man Tuhan. Erpadan kami, Tuhan, Mari dage sipetuguhi perpadanta man Tuhan arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden 386, bait 1, 2, 3, ibabai singer ras pemusikta. Mari ras kita ertoto, bage si niajari Tuhan man banta, mari ras kita ertoto. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ibadia min. Rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si nari enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak tempa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mari dage kekelengen Tuhan, aloken pasu-pasu i bas Dibata nari. Bengketlah kegeluhenta i bas Dibata alu dame, kemenangen ras pengarapen, dingen alokenlah pasu-pasu Tuhan. Tapi kenca kita ngenanami kiniseran kentisik, serta me kita ibahan Dibata, si dem lias ate, si ndilo kita, gelah ngenanami kemulianNa si rasa lalap erkiteken pesadanta ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehNa kita, janah iberekenNa man banta palas si nteguh. Dibata kap erkuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Puji Tuhan, kerina rangkaian ibadahta i bas wari si sendah enggo erdalan alu mehuli. Mari sikataken bujur man Tuhan, rikut mindo gegeh gelah ngasup kita ndalanken kataNa. Bengket kita ku paksa teneng. Amin. Kami kerina si ertugas ngataken selamat wari Minggu man banta. Selanjutna lit acara perayaan ulang tahun, ula kita lebe lit si ndarat-ndarat. Man bandu petugas, persilaken kami ku ruang konsistori. Man bandu si ertugas, ipersilaken kami. Tes, tes. Oke. Shalom man banta kerina. Kami pindoken waktuta ntisik saja. Ula lebe kita si ndarat-ndarat. Akan kita rayakan ulang tahun GBKP Bogor Barat yang ke-8. Nah, jadi pindoken kami waktundu ntisik kal, ras-ras kita merayakan ulang tahun GBKP Bogor Barat yang ke-8. Puji Tuhan, GBKP Bogor Barat akan memasuki usia yang ke-8. Dengan segala hal yang telah kita jalani bersama, dari tahun pertama sampai sekarang tahun ke-8, banyak hal yang telah kita jalani bersama. Tapi satu yang kita percaya bahwa ulang tahun GBKP Bogor Barat ini berjalan sampai ke-8 tahun hanya karena cinta dari Tuhan dan cinta dari jemaat GBKP Bogor Barat. Mari kita sama-sama berdiri, kita akan menyanyikan satu lagu Ada Cinta. Karena GBKP Bogor Barat ini berdiri karena rasa cinta dari jemaat dan rasa cinta dari Tuhan. Kita bisa bertepuk tangan. Di hati ini ada cinta. lebih semangat ya. Oke, di hati ini ada cinta, Mamre. Di hati ini ada cinta. Gloria. Di mata ini ada cinta. Oke, katakan di mulut. Di mulut ini ada cinta. Di tangan ini ada cinta. Lirik. Lirik ke kanan beri cinta. Lirik lagi. Lirik ke kanan beri cinta. Geser sedikit beri cinta. Beri cintanya. Katakan ku putar-putar. Ku putar-putar bagi cinta. Cinta Yesus yang kubagikan. Aku dan kamu ada cinta. Cinta luar biasa. Putar-putar lagi. Ku putar-putar bagi cinta. Cinta Yesus yang kubagikan. Aku dan kamu ada cinta. Cinta luar biasa. Aku dan kamu ada cinta. Aku dan kamu ada cinta. Cinta apa? Cinta luar biasa. Bujur. Puji Tuhan, luar biasa sekali ulang tahun GBKP Bogor Barat yang ke-8. Kami persilahkan man bandu untuk reh kam ku lebe enda kerina. Seluruh pertua, diaken, emeritus, pendeta, pengurus kategorial dan pengurus PJJ, radu kita kerina ku lebe enda untuk BPMR Runggun Bogor Barat, untuk BPMR Runggun Bogor, radu ras kerina ku lebe enda kita. Ya, pertua diaken, pendeta, pertua diaken emeritus, pendeta pensiun, pendeta juga bisa. Ada semua. Untuk di kategorial busa sebelah sini ya, biar di depan tidak terlalu penuh. Oke, pendeta. Bujur. Oke. Pertua diaken, semua sudah ke depan. Emeritus kami juga semua sudah ke depan. Oke, enggo kerina kita mulai acara kita, kita harapkan tenang. Pertama sekali kita akan mendengarkan kata sambutan dari BPMR Bogor Barat. Siapa kam si erbelas? Puji Tuhan, i bas wari enda banci silaksanaken peringeten 8 tahun umur GBKP Runggun Bogor Barat. Jadi perlebe siamati kami, kam kerina pendeta kami, baik pendeta emeritus, pendeta Mika Sembiring, bage pe kerina serayan Tuhan, pertua diaken emeritus, bage pe pertua diaken si aktif denga, i ja nari pe kam kari, terlebih turang senina kami, jemaat ras serayan i bas Harapan Indah. Jadi selamat datang i GBKP Bogor Barat, enda me kami, GBKP Bogor Barat. Jadi i bas kesempaten enda ibereken kami sitik sambuten. Jadi pertama-tama marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan karena atas kasih dan penyertaan-Nya pada hari ini kita merayakan ulang tahun Gereja GBKP Bogor Barat si pewaluh tahunken, jadi kami nguda denga 8 tahun. 8 tahun bukanlah waktu yang panjang, namun juga bukan waktu yang singkat. Dalam perjalanan ini, kita telah melihat begitu banyak kebaikan Tuhan, baik dalam suka maupun duka, dalam pertumbuhan maupun tantangan. Firman Tuhan dalam Mazmur 127 ayat 1 berkata, "Jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah, sia-sialah usaha orang yang membangunnya." Ini mengingatkan kita bahwa semua yang telah dicapai gereja ini bukan karena kekuatan kita, apalagi kekuatan jemaatnya, melainkan karena anugerah Tuhan semata. Nah, sebagai gereja yang terus bertumbuh, kita diajak untuk tidak hanya bersyukur atas masa lalu, tetapi juga berkomitmen untuk melangkah ke depan. Menjadi gereja yang hidup, yang melayani dengan kasih, dan menjadi terang serta garam di tengah dunia. Nah, di usia ke-8 tahun ini, kiranya gereja kita semakin dewasa dalam iman, semakin kuat dalam persekutuan, dan semakin giat dalam pelayanan. Akhir kata, kami mengucapkan selamat ulang tahun GBKP Bogor Barat yang ke-8. Kiranya Tuhan terus memberkati pelayanan dan kehidupan kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Enda ciri khas Bogor Barat lit pantunna. Pergi ke ladang menanam padi. Padi tumbuh menguning cerah. 8 tahun gereja berdiri. Tuhan setia limpahkan berkah. Sada nari, burung terbang di pagi hari, hinggap sebentar di dahan cemara. Mari bersama melayani Tuhan sepenuh hati, agar gereja makin bertumbuh dan sejahtera. Puji Tuhan, bujur man banta kerina dan secara khusus kepada kategorial Moria sebagai pelaksana acara enda, kami BPMR ngataken mbue bujur. Bage pe man kam senina kami, Runggun Gereja GBKP Bogor, Pandita ras si mewakili, sekali nari mbue bujur i bas kehadirenndu. Bujur. Bujur, sendah silanjutken kata sambutan i bas Runggun Bogor nari. Persilahken kami kam. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Si nihamati kami, kam kekelengen kami, pandita kami, para runggun, pertua diaken, pertua diaken emeritus, kerina jemaat si hadir i bas pagi-pagi wari enda. I bas gelar GBKP Runggun Bogor dan seluruh jemaat mengucapkan selamat ulang tahun ke-8 GBKP Runggun Bogor Barat. Adi nin usia Bogor Barat 8 tahun, tapi performannya enggo seri ras kakana Runggun Bogor. Nah, jadi tepuk tangan. Idah kami pe program-program berjalan dengan baik. Pertua diaken ras ikut emeritus pe bekerja dengan sangat sinergi. Jadi, enda me kuakap sada keunggulan i bas kam, kekelengen kami GBKP Runggun Bogor Barat, bage pe idah kami pembinaan generasi mudanya oke banget, mantap. Selamat i bas kai enggo iprogramkenndu. Jadi, i bas si enda, i bas umur GBKP Bogor Barat si 8 tahun, harapenta ke depannya lebih maju, lebih perform, lebih menjadi saksi, menjadi terang dan garam i ja pe kita ringan tading keluarga besar Bogor Barat. Sekali nari, selamat hari ulang tahun, Dibata si masu-masu kam kerina, bage pe kita kerina. Tuhan memberkati. Bujur. Bujur, arah GBKP Bogor Barat, Bogor nari, sendah seh kita ku dari jemaat, diwakilkan oleh pengurus PJJ ya. Jadi dari Bapak Kris, kami mintakan kam di tengah, Pak Kris. Ya, bujur. Ya, perlebe kataken kami selamat ulang tahun pewaluhken man GBKP Bogor Barat. Adi GBKP Bogor Barat me kita kerina jemaat me, oke? Berarti man kita kerina selamat ulang tahun. I bas wari enda meriah ukurta, i bas ulang tahun GBKP Bogor Barat si pewaluhken, bagi nina laguta ada cinta bagena. Jadi tek kami maka kasih Tuhan e, cinta Tuhan e enggo lit bas kita kerina masing-masing. Terkhusus ada pendeta ras naras si luar biasa, Pendeta Beru Tarigan, bage pe naras, bage pe BPMR, bage pe si dua runggun, akap kami kolaborasi untuk kemajuan kedua gereja enda sangat-sangat iperluken. untuk ke depanna segelahna min harapan-harapan si mehuli banci tetap erdalan alu mehuli. Jadi, bagi nina ndai ketua runggun, kerina jemaat iharapken jadi garam ras terang dunia, baik i bas keluargata, masyarakat, bage pe lingkungan kegeluhenta. Jadi, harapen ras cinta tetap lit i bas GBKP i bas Bogor Barat, pewaluhken i bas wari enda, Tuhan saja si termulia i bas kerina kegeluhen ras pelayanenta. Sekali nari, i bas kami jemaat GBKP Bogor Barat mengataken selamat ulang tahun pewaluhken i bas GBKP Bogor Barat. Tetap maju, gelar Tuhan saja termulia. Bujur. Bujur. Sekarang saatnya kita akan melakukan penyalaan lilin. Kita nyalakan lilin dan kita akan bernyanyi Happy Birthday to You. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun GBKP Bogor Barat. Selamat panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Kami selalu berdoa agar kau tetap setia melayani Yesus Kristus dan Raja kita. Kami mengucap syukur, Tuhan Yesus pimpin langkahmu. Runggun Bogor Barat, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Tiup lilinnya, ayo maju kita tiup semua. Lilinnya, pendeta maju. Tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang. Kita ulangi lagi, tiup lilinnya. Juga. Potong kuenya. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya. Secara simbolis, kita berikan kue ulang tahun kepada pendeta kita, Pendeta Baya MK Sembiring. Dan, ya, secara simbolis juga ke Runggun Bogor kali ya, Bang. Kita bagikan juga kuenya ke Runggun Bogor. Abang Bapak Fani bisa kasih ke Runggun Bogor. Oke. Enggak, kita perwakilan dulu. Pendeta sebentar lagi. Oke. Langsung aja. Bujur, acara ulang tahun GBKP Bogor Barat yang ke-8 sudah selesai. Puji Tuhan, acara berjalan dengan baik. Sekarang kita akan dengarkan deklarasi dari Pendeta Melda Beru Tarigan. Diajak kita sama-sama agar 8 tahun ke depan kita tetap lebih bersemangat lagi. Silakan Pendeta dan langsung tutup doa. Ya, bujur man bandu Moria si enggo ngaturken acarata i bas wari enda. Sekali nari kami ngatakenca selamat ulang tahun man banta GBKP Runggun Bogor Barat yang ke-8 tahun. Iya. Jadi, i bas usia GBKP Bogor Barat yang ke-8 tahun, lit ateta sibahan deklarasi. Gelah enda kari menjadi motivasi yang mendarah daging i bas kita, i bas kita kari ndalani wari-warita, i bas pelayanen si ilakoken kita. E mekap deklarasita i bas ulang tahun yang ke-8 ini adalah GBKP Bogor Barat semakin bertumbuh dan menjadi berkat. Banci ras-ras kita mbelaskenca, ya, dengan semangat, tangan di kepala boleh, tangan kanan. Oke, kita sama-sama ucapkan satu, dua, tiga, ya. GBKP Bogor Barat semakin bertumbuh dan jadi berkat. Amin. Ya. Kita tutup dalam doa acarata enda. Mari ertoto kita. Tuhu-tuhu ngataken bujur kal kami man bandu, Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa si tandai kami i bas gelar Jesus Kristus takal gereja. Maka i bas tanggal 24 Maret si lewat, kami anak-anakndu, ipercayakenndu i tengah-tengah GBKP Runggun Bogor Barat, berulang tahun ke-8. Meriah kal ukur kami, Tuhan, malem kal ate kami, sebab igejapken kami uga penemanindu, pengkawalindu, pemasu-masundu i bas perdalanen 8 tahun enda. Tuhu-tuhu Bapa, i bas kami ngelakoken kerina pelayanen, tri tugas gereja, baik i bas persukutun, baik i bas kesaksin, bage pe pelayanen, igejapken kami, Kam tetap si ngajari kami, baik melalui pandita-pandita, rikut kerina pertua diaken, emeritus kami, ras kerina kami pengurus-pengurus, bage pe perpulungen ni Tuhan. Maka Bapa, bujur kataken kami, iatankenndu kami bengket i bas tahun si ke-8 enda. Maka ngarap kal kami Tuhan, tole ipasu-pasundu kami, segelah tuhu-tuhu Bapa, arah kerina pelayanan-pelayanan si iaturken i tengah-tengah gerejandu, ertambah-tambahna kiniteken kami perpulungenndu, ertambah-tambahna kiniersadan kami, tetap kami sikeleng-kelengen, saling mengasihi, segelah enda pe ncidahken uga kin Kristus Tuhan si isembah ras ipuji kami. Bahkan Tuhan, i bas sada tahun enda, melala denga kal program si ate idalanken kami. Ieteh kami Tuhan, adi kami dem alu kekurangen, dem alu keterbatasen, tapi percaya kami, gereja enda Kam si empunana, kami kerina Kam si empunana, kerina program-program si bahan kami pe Kam si madasa. Maka pasu-pasundulah Bapa, gelah radu ras, derap yang sama, kami melakukan setiap pelayanan-pelayanan enda, gelah tuhu-tuhu Bapa, bagi deklarasi si ibahan kami i bas ulang tahun ke-8 enda, GBKP Runggun Bogor Barat terus semakin bertumbuh dan terus menjadi berkat bagi kehidupan ini. Bujur Bapa, iendesken kami pe gedung gereja kami enda, rikut ras kerina warga si lit i sekitarna. Malem kal ate kami, i bas kami tetap banci ngelakoken kerina pelayanan-pelayanan kami. Maka kerina masyarakat sekitar pe pasu-pasundu, gelah pe ia ikut ermeriah ukur i bas kehadiren kami kerina anak-anakndu i tengah-tengah gereja enda. Rikut pe kami ras kekelengen kami GBKP Bogor tetap ersada arih i bas ndalanken kerina pelayanan kami, kebersamaan kami, terkhususna i bas kami lit i bas gedung gereja enda, gelah arah si enda pe Tuhan tetap isaksiken kami kemulianNdu. Rikut sura-sura gelah banci ka ilitken gereja, gedung gereja si peduaken GBKP i bas wilayah Bogor enda, enda pe labo lit gegeh ras kengasupen kami. Tetap kerina iendesken kami i bas tanNdu saja. Erkiteken enggo dung kerina rangkaian acara, alu mehamat man bandu si ertugas ndai, tedis kam bas pintun, rikut ras si erulang tahun ketubuhen bage pe perjabun wari si sendah gelah isalami jemaat kam i bas pintu utama. Si nyalamisa si pertama kam si dilaki.